Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Tabukama parmenggota di manogoton, tapasada marohata martangiang nahohom. Amen. Tapuji ma Tuhan sian buku ende nomor onom ayat 2 dohot opat.
Jehovah ano panaginmu, jalan tong manupat bisa mataku, dodolora marurung pinangho, Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Gok asini rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hatani Jehovah do manjadi akalangit, marolop-olop mahamu ale partigor, mangasahon Jehovah, taluk do marende akan na ujur maroha. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok moliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hatam, ala disondangi ho tanoman nami, asa marpakirimon namangulu hami, ala ni haheheon mi, dang pola bema biar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami, di pausat hodo hami sian haholomon tuhatiuron, sian hamatean tuhanguluan, atong pargogoi mahami, mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangulu, pai masahat hami, tulambungmu. Amen. Begema patik ni debata di ari minggon, sian patik parjolo sahat patik paupaton. Patik parjolo, audo Jehovah debatam, nina debatata,
dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon, manang si oloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo sauture dalanna, aihona uhumna dosogod, aka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dina onom ari ma ulahamu nasa siulaunmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, na mangebati hutam. Ai dina onom ari do ditopa debata, langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, dibaheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradiananai jala di parbadiai. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulaho nahombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaho nombar tu patikmi. Amin. Yesus do ardosa namangarsa ondosai namamudukonhi naroa ipambainan nasa sude aradita kupataon dijakon Yesus nangaon. Adosana tarso sol bagi napojotro asitutu naholoma nopoti dosanai matai buju idodijakan Yesus asa Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, pargogona sohatu dosan, para sirohami dahami nadangolon, narodohami tujolom manopoti dosanami nagodangi, di bagasan hajahaton dohami tubuh, jaladang adong hapor siaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manimbil sian akadalanmu, masai godang do pangalosion nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam, dohot asin ni roham,
Say unang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami, dohot pangalosyon nami. Say ingot mahami, hombar tu asini roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham, di dosa nami nagodangi. Amin. Tabegema baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Humokopita gabe dosa do ibana, naso tumanda dosa di bahen debata. Asa gabe hatigoran ni debata hita, marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Tajahama hatane debata ipestel di ari mingguon imasian sada Johannes tolu ayat sada 1 pitu tajahama marsikat soring. Sada Johannes ayat sada idahamoma godang ni hal holongon nabi nasahon ni amai tuhita ai targor dohita aka anak ni debata jala akai dohita tutu dibaheni dang ditanda portibion hita aidang ditanda anggo ibana. Kamu aka holongan anak ni debata dohita nuai jala dang dope di papatar manang nagabe aha kita sogo alai taboto do anggo dung patar ibana gabe sumamma di hita tu ibana ai daotta do bana satiri Ganup nama kirim songoni di ibana di papatar di parbadiai madirina songon ibana na badiai. Pangalausi do ganuk namar dosa ay pangalawas dosa. Di boto hamudo na membuat akadosata do ibana umbahen naro dang adong dosa anggo di bagasan ibana. Asanamian di bagasan ibana dang mardosa ganuk si pardosa dang dung diida jala dang ditadda ibana. Hamu aka anaha
unang di pauto-oto halak hamo, siulahon hati goran, ido natigor, songon ibana natigori. Ima sahatna, martua maakan natumangihon hatani debata, jalan nau pepsa. Amin. Tindakon ma hapor siautai songona hina tindakon ni dongata sahapor siaon di sandok portibion trap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Antondi porbadia andorang sohabuan ido tuhata na tumao na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamon ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hato pani halak Kristen aka na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu dosogo daging ni halak nong mate dohot di hangeluan na sora suda. Amen. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 14 April 2024. Partangyangan Wik. Dari Rabu tanggal 10 April 2024 pukul 10 siawib, Wik Kelapa Gading, dibagas ni keluarga Nyonya Sitorus Boru Silitonga, Jalan Janur Hijau 5, Blok TE2 nomor 10 Sia, Komplek Gading Pandawa Kelapa Gading. 2. Wik Pisangan Gading Raya. Ima dibagas ni keluarga Togar EP Siregar Sormin, Resli Borugultom, Jalan Gading Raya Sada nomor 4, RT 10 RW 14 Pisangan Timur. Konven Pandita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin 15 April 2024 pukul 10 WIB, maringanan di HKBP Resort Sudirman, Jakarta, di Patupado Konven Pandita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Sude Pandita HKBP Rawamangun, Pandita Pensiun Dohot Ina Sarfat, Rap Dohot Keluarga Mandohoti Konveni. Kunjungan Pastoral. Minggu Sadarion, Sekretaris Jenderal HKBP
patupa kunjungan pastoral tu garejata, Jalan Nasida do namar jamita di Parmingguon pukul 10 siawib. Anggiat magabe pasu-pasu kunjungan pastorali di Hita, ruasni HKBP Rawamangun. Kesehatian pegawai kantor gereja. Hari Kamis tanggal 10 April 2024 pukul 8 WIB, pegawai kantor garejata, tenaga satuan pengamanan Satpam, dohot tenaga kebersihan, nang tenaga sound system, patupa acara kesehatian di Taman Impian Jaya Ancol. Pemberian bantuan dohot kunjungan gerejawi. Seksi Paropuan Huria HKBP Rawamangun patupa kegiatan Ima pasahaton bantuan tu gereja HKBP Marunda Sabtu 20 April 2024 pukul 10 WIB. Kunjungan gerejawi punguan Paropuan HKBP Rawamangun Jalarapmar Minggu di hari Minggu tanggal 21 April 2024 pukul 10 WIB di gereja HKBP Marunda. Kunjungan dohot ibadah niuluhon ni Pandita Resort HKBP Rawamangun. Pungua Paropuan HKBP Rawamangun asaman dohoti kegiatan ini. Kunjungan gerejawi Minggu Sadarion tanggal 10 April 2024 Pendeta HKBP Ramunia Deli Serdang, Ima Pendeta Samuel Marluga Simatupang, Rodo Tuhriatta HKBP Rawamangun, Jalamangido Pangurupion Lahoto Pembangunan Gereja HKBP Ramunia, Taurupi Manasida Marhite Bazar Kopi, dohot souvenir, dohot kotak Pangurupion Narade di pintu Nigarejata. Sekolah Alkitab Perempuan HKBP Distrik Walu DKI Jakarta membuka pendaftaran mahasiswi Sekolah Alkitab Perempuan tahun ajaran 2024. Syarat dohot pendaftaran Boiman Tajaha di Harotas Tikting. Parheheon Sekolah Minggu Hombar tu pareheon Sekolah Minggu HKBP Rawamangun nang tapatupado piga-piga rangkaian kegiatan. Aka kegiatan ini Boima Dajaha di Harotas Tikting dipangido sude aka anyat kota Sekolah Minggu rap dohot aka natoras asa pasi dohot jala berpartisipasi ma di pareheon Sekolah Mingguon. Informasi Boima dihubungi aka guru Sekolah Minggu Nabi. Pendaftaran guru Sekolah Minggu. Gereja HKBP Rawamangun membuka penerimaan baru guru Sekolah Minggu dohot pendaftaran ulang guru Sekolah Minggu Naleleng. Pendaftaran dibuka mulai Minggu 3 Maret 2024. Jala syarat dohot hatot tuoni Boima Tajaha di Harotas Tikting. Ruas Natamba Tajalo do gabe ruas nataba Ima Sada keluarga Budi Sandi Samosir SE Lucy Borusi Manjuntak rap dohot tolu halak yanakon nasida Rosian HKBP Resort Petojo Jakarta Barat, alamat Jalan Simponi Mas Onom nomor 24 RT Sada RW Walu Pegangsaan 2 Kelapa Gading Jakarta Utara Wik Kelapa Gading. Jongjong Mahamu. Nomor 2 keluarga Sandro Gurning SPD Lilis Sialagan SPD rap dohot sahalak yanakon nasida ro sian HKBP Resort Tomok, alamat Selatan nomor 14 RT Sia RW 4 Klender Jakarta Timur Wik Kampung Pertanian. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di Joloni Tuhatta. Tikting naing Marbagas Tikting Parjolo Naing Manjalo pasu-pasu parbogasoma
Ronald Halomuan Pasaribu, Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Kayu Putih Kafling Polri, Anak ni Amata, Situa Washington Pasaribu Nahinan, Tubu ni Inata Tiana Boru Hutapea, Dohot Orwana Melda Ameida Boru Hutajulu, Ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong, Boru ni Amata Edward Hutajulu Nahinan, Tubu ni Inata Neti Herawati Boru Pangaribuan. Pamasumasuon di hari Sabtu tanggal 27 April 2024 pukul sia WIB di gereja HKBP Rawamangun. Tikting paduahon. Neng manjalo pasupa suparboga sama Judi Roland Madohar Simorangkir, Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Duren Sawit, Anak ni Amata Benitua Simorangkir Nahinan, Tubu ni Inata Situa Resma Hiskia Buru Tampu Bolon, Dohot Orwana Ruth Minar Sulanti Buru Manik, Ruas ni GKPI Rawamangun, Boru ni Amata Damos Manik, Tubu ni Inata Maria Sondang M Boru Lumban Tobing. Pamusumasuan di hari Sabtu tanggal 27 April 2024 di gereja HKBP Pulau Asem, Jakarta Timur. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe parsarepian nadenggan di tonga-tongata tarlu mobi di joloni tuhatta. Ruas namoding. Nah di hari Senin tanggal 8 April 2024 Nunga jumolo moding sahala ama ruas ni Huriata Imagar Hart Gunning umur 71 tahun hina baluhon ni Inata Tiominar Borusiagian. Alamat Jalan Kayu Putih Sia nomor 4 RT 10 RW 5 Kayu Putih Sianwik Kayu Putih Kafling Polri. Tu udean di hari Rabu tanggal 10 April 2024 di TPU Pondok Kelapa. Tuhatama nama ngalehon gogo doho pangapulion di keluarga natinadikot. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting nong pinarade ni Huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaun aka situatu pauta bahen sangap di guarna songonima tikting di Huriata Minggu Sadarion.
Portibion danai mahon gamirikon sai hot hapor se auki goplas ni roha goluki sai togu togu au Tuhan sai lamal ho tulang bumi tuinganan munatongam sai lampa tontonglah kaki. Engau manggolu nasitong dasian hutanon Ruria minang monangi Panagam sori surgoi Sai togu-togu au Tuhan Bainang solhot tulang bumi Tuinganam munatongam Sai lampa tontonglah kaki. Neng sahatau tu surgoi Tuinganan nasuri Tuhan sai tiuplah kaki Bain lam solhot tulang bumi Sai togu-togu au Tuhan Bain lam solhot tulang bumi Tuinganam munatongam Sai lampa tontonglah kaki. Martangi yang mahita damini debatana sumurung siana saluhut na roha imana mangaramoti ya kateate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna damang dainang di minggu Misericordias Domini hatani debata nalaho sipar sauli horota imasian pesalmen bidu opat mamukamaisian ayak sada sahatu ayasia hujaha madihita. Tangiang mangido haluaon ede sian si David sai alusi maau ale debatani hati goraku ia hujau ho jalapalubang ahu jupa hagogotan asi maroham diau jalatangi homa tangiaki ia hamu pinopar ni jolma sadia lelengodo lea rohamu dihasala aki sadia lelengodo haholongan ni rohamuna naso hasea jala dioromuna gabus unang sobotohamu marhasurunga do di bahe Jahoba aka hasianna matua ditangi ho Jahoba do molo hujou ibana holsohon hamu hian maasa unang dapota dosa marhusari marohamu rohamuna dungro di podoman hamu asasonang hamu pelehon hamu ma pelean hati goran jala marhapo satu Jahoba ma hamu lado aka namadok tung isema manupakon nadengga tuhita alai ale Jahoba sai pasodako ma tuhami sodang nibohim gumodang dolas ni rohaku di lehoko sia dinasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe situtu sonang doau hupapeak huhut mamitornok
Aisa sadahodo ale Jehoba pasonang au maringanan disido sahatna. Damang dainang di minggu Misericordias Domini manangoma minggu Paskah napatuluhod di hita totu sahali hobartu goarni minggu gog asini rohani Jehoba do tano portibion totu mologok do asini roha ni Jehoba di portibion manang di bagasan ngoluta datung so marolopolo pita alani i songon gok ni olopolopta tadok ma tajalang ma di siamu di habirangta dame madiho marolopolop hita sadarion dame madiho dakola padita boy madoko dame alai hita pe dame madiho marolopolop mahita amanginang ujudak danak adong do sahalak parsiatar na say marmeam say jojot di taman bunga ni pematang siatari rabdohot amungna uju marmeam na sida di parohahom ma tu gijang di dokon danakom ma tu amungna bapa bereng joy adong kapal terbang alai songon na dau do imana menek geleng do hubereng ibana sai dilele sai dikejar dagdana koma sai dibereng tu dopak gijang bapa bereng jo adong kapal terbang di gijang jala sai naik kulele sai dang dapot bisa datiki dung liburan dagdanak sekolah di bulan Juni manang di bulan Juli martahi ma bapa noma buat danakon tu bandara Polonia. Jadi di doko bapa noma anakku nanti kalau kita sudah liburan sekolah kita akan ke Polonia melihat pesawat terbang. Las rohani danakon lau tu Polonia na lahu mabereng pesawaton ala dak kiada pe ibana mamereng pesawat secara dekat hanya sebatas gambaran di buku manang hola di ida di gijang do ai sipata iba peti kidak dana molo lewat kapal terbang bada buah cepeng mi sai ni dada soni nang pedang di bereng alai tangan di bon lari doi mama kejar pesawaton ai boha manangaha terjadi anon naroha do las roha di dada kon dung saha di Medan sai di panok noti ibana matu gijang di bereng tu gijam lam jonok HP pesawat terbangun molo di Kuala Namu boydo tok kita mamereng pesawat di Polonia pesongoni do adong do penunggua songoni masuk mahalaki tu terminali dung masuk terminali sai di panok no tidak dana koma haru keluar dede nasia pamanganon aku bapa belgahia tu HP kapal terbangun masuk kalaki itu bandara terminal setelah mereka masuk di ruang penunggu melihat kapal terbang itu dan dia takjub kagum melihat pesawat terbang itu molo salilingon hubereng sia-siatar nagelenga do HP kapal terbangun HP dung saha tahu di bandara di ruang penungguan ini ternyata pesawat terbang itu besar tidak segini lagi alai sasobel gana ate bapa ido molo tapar rohahon sian nadau menek do ibana alai lam jonok hita tu bendai lam belgama ibana taida jalai do de batatai molo lam dau ho kalau kita semakin jauh kepada Tuhan kita tidak akan pernah melihat dang boy takas idaota bahkan dang boy takas hilalaota debata di bagasan ngoluta molo saidao do hita maradopo debatata. Dan saya katakan kepada kita yang hadir ibadah di gereja ini baik yang ada di live streaming
Satu, menandakan bahwa kita dekat dengan Tuhan. Kita datang beribadah kepada Tuhan. Alai berek kamu mak. Adong do nunga marayaka Paskah hita. Boy doi keluarga ta, anak ta, inatata, among ta, nang natahalongi di bagasta. Alai jupa ma Paskah, jupa ma Natal, hira soheadon yang mulup. Di dia halakna. Dung pean nonni, satabi hata, dung modingan non. Tartikting ma ruas HKBP Ramaun. Oh na ruas Ramaun do hape nakinin na. Ay molo hubereng nakina kana tua-tua kon mabereng na moding dongan nai ay songoni na main na bata ya kana tua-tua kon tokin nai na mahape na rohaku. Ketika sudah merasa dekat dengan Tuhan, molo nunggalam jonok hitar tuado pani debata, pasti kita tahu merasakan dahkan mangotak do hajonokatai maradopo debata lam sonang rohata ido amanginang sasitong na lam jonok halak maradopo debata sasitong na lam terasa ma balgani pasu-pasu balgani holong di debata di bagasan nguluna. Dia akan merasakan bahwa Allah itu debata tai nang jonok hita bahkan tahaul. Bahkan kita katakan dia ada bersama kita dalam hidup kita. Kita mengatakan, oh debata, masai balgado ho di bagasan nguluku. Molodong laki kita marede, oh debata, tunglongang dorohaku, huparohahon ekspresi kita menyanyikan. Ada yang mengatakan dalam ekspresi ede tersebut bahwa Tuhan itu sangat dekat kepadanya. Ubahena dia dehon ibana, oh debata, masai balga, masai sangap doho di bagasan parnguluaku. Sedekat apa kita dengan Tuhan, ini menentukan berkat Tuhan dalam kehidupan kita. Jala martua mahamua kamanginang molorohi tatu parmingguonon, martua mahita molo tapasaha dirita, marhite tangiang, marhite penyerahan diri, marhite aka ulau nadenggan maradopo debata, sai jupa ma, sai dapok ma, sai marjupa bema hita sude rabdoho debata, marhite aka pasu-pasuna, amin. Molo hudokko tu hita. Diakan namar haha maranggi namar riboto namar suami dohok namar isti dohok namar dongan-dongan. Molo nunga di dokot tu hita molo au dohot amang paditai nunga sonok kami dan nunga sonok. Kalau orang muda katakan aku sama dengan pendeta itu, entah pendeta siapapun itu, sudah besti kami katanya. Aku dengan istriku dan adong benahulip nunga patar sude, tidak ada lagi yang disembunyikan. Ahu dohot hahaki, molo au dohot hahaki, dohot tino dohoki, tidak ada lagi pembatas di antara kami. Jala molo nunga merasa kita dekat dengan sesama kita, molo nunga merasa hita bagian ni akadongata, aha mana biasa na taulahon. Semuanya sudah terbuka. Seperti kata orang, curhat dong. Apapun ceritanya, siapapun ia, kalau sudah merasa dekat, pasti namarsa pehita tapabu ada tudongata. Adong dosongoni, bahkan dihastai, hahurangatai, molota anggap doibana dongata ale-aleta jonok tuhita, olo dohita paboahon. Molota anggap doibana dongata, sonok kita tu ibana, apapun permintaan kita, kita tidak malu. Adong nama ila di son mangido pangiduan na tua-tuana, tidak ada. Adong di son nama maila maradopon akadong akompakna na merasa imana bagian di donganna di paboa tahringotu keluargana daong. Alanunga merasa ibana bagian daripada di donganna. Jala odo hatani si Daud maradopo debata ala nunga masai takas balga si tutu panadauni si Daud maradopo debata ubahena terburuk taroa manang tihas jea ni si Daud di pasahat tu debata. Molo didokko dia yak sada alusi maau ale debataku
dengarkanlah aku ya Tuhanku. Ini adalah sebuah kedekatan. Alusi, dengarkanlah aku ya Tuhanku. Palupang au jupa hagogotan, lepaskan aku ketika aku sedang dalam kesusahan. Asi maroham ditangyaki, ya Tuhan, sendengkanlah telingamu terhadap setiap doa-doaku. Ini adalah doa daripada Daud karena dia merasa begitu dekat jonokian ibana maradopo debata. Bahkan dia mengatakan tidak ada lagi sekat-sekat, batas-batas antara Daud dengan Tuhan. Ubaena nasolot di bagasar rohanai di pasaha tu debata. Adong da penelison manabunihon nahasit napait di bagasan ate-atena di rohana maradopon inatana anggo inatainok modom HP amaton sai di pahusor-husor tu siamun dang modom di pasor-husor tu habirang dang modom di sukun inaton mahua hopa inna. Kenapa Pak nggak bisa tidur? Ido minum kopi nak kinau inna romenatai. Kayaknya nggak hari ini aja deh minum kopi. Nah tu hari pe minum kopi doho, nok doho modom. HP nuaing minum kopi ho dang boy modom. Aido minum kopi nak kinau. Aku boto songo dia nak kopi nai songon na double shoot atau lebih tinggi kali kadar kopi na inna. Oh ido malu soni papodom ma inna. Saya marhusori, saya tu siamu, saya tu habirang. Adong do soni akamang nang itu adalah mungkin bebannya, perasaannya, rasa sesuatu dalam hatinya belum kesampaian. Jadi ubahna di pasahat tu debata. Amang inang atar bohado sasitongna molo di boto hamu adong hahurangaku hasala aku di nasai laum di pudi-pudi niari. Hal-halak Batak kita, apalagi halak Batak Indonesia, seolah-olah dunia ini sempit sekali. Sopitia do portibion, apalagi kita halak Batak. Marsira raina do huta, marsira raina do marga, marsira raina do huria, molo adong pangalaho nahumurang nahu ulahon. Di haposookku, di masa-masa au tiki calo padita manang padita naposo atar bohado melumar jamita au di tonga-tonga ni huriaon atar laku dape jamitaku tuhamu amanginang boy jol mama doko dang laku be dang tau be padita ijong-jong di si ala adong tihas di ibana sahat tunuaing adong dape tihasi ataridonya sasitongna hita maradopo dongata molo au pe hudoko tudusan nai atar bohado hita marnida dongata molo adong hahuranganna hasalaanna ditiki nasai laon atar bohado menek dorohata molo rotu garijon ibana hirapitor paholang hudulata aido halak batakon molo ro di gereja adong donganna nahurang di akataon nasalpu sipata dang adong pe bobot di pamanganna alai say mangalang bobot doon dang adong permed di pamanganna nyan alai molo dibereng donganna kalau dia melihat temannya saudaranya yang masa lalunya yang mungkin mempunyai tihas masa lalu yang tidak baik pitor olo di sipata hita stereotip pikiran negatif tentang dia selama-lamanya. Inilah yang mau dikatakan Daud kepada Tuhan. Aku punya tihas adong do hahurangaku alai sadia lelengon lea rohania kajol mamida hahurangaki. Sampai kapan dunia ini orang-orang akan melihat saya ini adalah sebagai orang yang berdosa dalam kehidupanku. Tersonggo tahu. Jadi memang luar biasa doa manginang. Apalagi di Huriat HKBP, acar luar biasa do hukum kepada Daud ini sesuai dengan perbuatannya. Tabayakom majoti hasnisi Daud,
Jala ini adalah kumpulan daripada kesalahan Daud. Hirasoadong be dohonoma dang berani be sasi tong na tapil ibana. Taboto do tihas ni si Daud na parjolo ima ditiki na mabuat si Betseba ibana. Jaladak kola dibuat ibana si Betseba, pola do dipamate ibana si Uria, dibunuh dia Uria. Dan sebagai orang tua, kegagalan terbesar kita sebagai orang tua adalah jika anak kita, darah daging kita, nunga mangalo dopak kita. Itu dia nama suruh konota ulu tau si majujung tahun molo na tinubuhon manang damang parsinuan nunga mangalo dopak kita, bahkan dohonoma diusir hita sia bagasta hita na punasa bagas hita na punasa na adong na dibagasi alai atar dia manian rohatta molo nunga anak kota sadiri na laho menginginkan kematian daripada kita. Itu dia behita dang tampil. Kemanapun kita tidak berani lagi. Berani kita berteman lagi dengan teman-teman kita. Berani lagi kita ke gereja. Molo tadokon anak kota sadiri, anak kita sendiri memberontak terhadap kita. Yaitu yang bernama Absalom ini telah melawan, memberontak kepada Daud. Sehingga Daud merasa hidupnya tertekan. Saya diloloi, saya dihantui dosa. Saya merasa dihajol mau dang tahu ibana ala memang nunga dang adong be harga dirina. Jatuh sejatuh-jatuhnya karena dosanya, karena perlakuan daripada anaknya, bahkan perlakuan daripada teman-teman daripada Absalom menginginkan kematiannya. Tidak ada lagi harga dirinya di hadapan Tuhan dan juga di hadapan sesama manusia. Alai tabereng mak. Dia lari kepada Tuhan, lari do ibana tu debata dang paboahon hati goranna. Dia lari kepada Tuhan, tapi sebuah kelarian perjuangan rohani. Ai ditikina lari ibana maradopo debata sasitongna disido ibana marsigatung tu debata. Dung di boto ibana kelemahannya, dung di boto ibana akadosana. Pelariannya adalah pelarian tidak membenarkan diri di hadapan Allah. Dang nagabe parburnang diri ibana maradopo debata alai paboahon haserepon ni rohana hahurangonna maradopo debata. Jalahita narau tu garejaon soto ngadong na paburnang diri na maradopo debata. Secara khusus ketika dia berdoa kepada Tuhan, dia mengatakan, "Oh Tuhan, rajid doa mar minggu. Oh Tuhan, tatap ma nunga marhala doyau di tongha-tonga ni huriam. Oh Tuhan, piga punguan nahu ihuti di HKBP Rawamangunon. Piga jamita nahu tangihon ganu pari minggu. Asing dape jamita ni HKBP na asing na adong live streaming na." Itu kan? Jadi live streaming ni HKBP Rawamangunon pegudang do mangiti pon. Jadi molo tabereng non olo ribuan itu karena memang ada rindu memang mendengarkan firman Tuhan itu dengan pendeta yang berbeda. Molo marjamita padita rumah horbo si pata adong do mangitip nasian sian desa nawalu niko matahe. Sudah berapa firman Tuhan didengarkan, itu sering sekali menganggap sebuah kebenarannya datang kepada Tuhan. Padahal hola kabur juan naido di paboa-boa alai angkona humurang ibana di jabu molo humurang ibana tu amatai molo humurang ibana maradopon akadonganna dakya pola di paboa-boai maradopon Tuhan ido makana si pata ina burjuan nate amang rumah horboon ama jahudokko nate na murjuan nate amang rumah horboon ina aiboha ido burjuhian amang rumah on murah senyumin hape moldo hami senyum naramahan molo nijupai bana tormajalangi inna habe dahe naroha iba mapapar rohan iba burjudi mana dihamin Roma pajupang may badohot keluarga rumah horbo dihamu parrao mangu do burjui
molo dihami marga rumah horbo dakuta dahami isay dakya mulup dakya binoto songo dio namarhaha maranggi. Jadi hola dihamudoi burju. Kita bisa mengatakan kita kepada Tuhan sebagai kebenaran kita, tetapi bagi Daud kebenarannya, kedekatannya kepada Tuhan, dia tidak mengatakan itu sebagai suatu pertimbangan untuk Tuhan boleh mendengarkan, untuk Tuhan boleh menjadi sebuah jawaban untuk doa-doa daripada Daud. Alai doha surungan si Daud maradopo si Saul. Apa sebenarnya perbedaan Saul dan juga perbedaan daripada Daud tentang dosa? Ai molo tabereng dosi Daud, ketika Daud berdosa, ketika Daud merasa dirinya tidak sempurna, dia memperbaiki dan datang kepada Tuhan. Berbeda dengan Daud, ketika berbeda dengan Saul, ai molo si Saul dung dibuat debata, manang dung haruar to dini debata sia si Saul, bahkan ima dohonon hamateanna, kejauhannya daripada Tuhan. Yang mau saya katakan adalah kita ini adalah sama-sama manusia, sama-sama yang melakukan dosa. Perbedaannya adalah ada orang yang mau bertobat dan ada yang tidak mau bertobat. Hanya itu perbedaannya. Molo si Daud diboto hahuranganna, jala dipadenggan maradopo debata, alai anggo si Saul, disimar dosa ibana, disido hamateanna saliling dilelengna. Adong do disonna somar dosa, tunjuk tangan. Saya juga pendeta tidak berani mengatakan saya ini adalah orang yang bersih daripada dosa. Tapi saya tahu, huboto do diriku, hutada do diriku, dang tahu au dia dopamu Tuhan. Jala moloboi, ganu pari, ganu tiki, sai pauboko marohaku. Jadi amanginang, molo adong pe tihas di dong hatta, molo adong pe hahurangan di dong hatta, manang dia pe itu adalah masa lalunya. Lihatlah dia bereng maibana nuaing partikian nuaingon. Ala memang saburju-burju ni jolma, hola sada kemungkinan dia akan terjatuh ke dalam kejahatan. Jala saja hak-jahat ni jolma, senakal-nakal daripada orang di dunia ini, hanya satu dimungkinkan daripada dia akan bertobat. Unang pis, jangan anggap sepele. Unang learo hatta moladong hahurangan, hasalaan na dinasay laon, itu adalah masa lalunya. Boy do hita mamereng masa lalu, alai sahotik ma, hirahola manerbeng tubudi. Alai fokuslah kepada masa depan yang akan kita jalani bersama-sama dengan Tuhan, kehidupan kita. Jadi kita semua punya masa lalu. Adong do dison namar soal rap doho tamat tanah nasai laon nunga leleng marbadai nasida jala parbadaan nasidon hirasoboy binian maaponon amaton ay nunga paposihu kejahatan ni amaton maradopon inaton alai di dokon amaton muba mau inong digeleku dakulah hobeson inong bereng ma anak kotai, bereng ma pagudang-gudakon nasida hita. Dengan hati yang luluh, sang istri menerima kekurangan daripada suami dan mereka menjalani tanpa tihas na selalu di pabereng-bereng di bagasan nguluna. Cerita mardonga poda. Disada Huria, alaidang di Huria ke BP Rawamangun ni. Musim do ama-ama make topi, jala ala ngali di hutai, saya martopi do ganuk keluar aka ama-ama. Jadi dinamula konni amat totu jabus borngin langsung gadap modum ibana renge. Ini mana? Tangi boto imana roy natai di bereng otik nasa dia do maton sahati jabu hola lujana name hola mudum nama diboan tu jabonin na dungo dapat hari Minggu
Beta marminggu. Lau mana sida marminggu. HP lau marminggu na sida dilului ama tom atau pina. Ai di dia na topik kuna. Saya dilului. Di dia ya topim beko. Ingot jo tu dia beko. Ai dakku boto na budari, dakku boto dong sah tau di jabu. Pitor gadak doauna. Bah beta masongone. Molo songone beta matu gareja nang pola hita marming nang pola martobi hoina. Masuk mama to tu gareja do tinaton. Ale torjumolo ma inatom hudul di jolo ale anggo maton di paroha homa ai ganup jolma akai ganup aka ama-ama na martopi di masuk tu gareja saya di pasakot do jono ni pituon jali paroha ni mana ma topi dia man no sitakwa no molo mula sia gareja na tena oh nyama baga topi ani man masuk mai mana alai atarholangi mana sian inatai hudul unang major apa medoti natai budina mau dua bangku ina jadi dung sahat di mana gereja marjamita mapaditon jadi amang inang molo nunga rohi tatu gereja ala nuaing topik ni jamita ta ima taringo tu pati ni debata jadi sai dao masya rohata nalahom mabuat ugasan ni jolma ai dang di halo moho debatasi songoni ai nunga maralo itu patik napa waluhon inaruasi jalan udu matsude marjami dapat ditau taring oto patik dung mulak teroma amat tonni inama ijupangi mapat diton inatai pai mau di luar mau liate mamang padita ina lasia rohaku sadarion ina boasa amang ina ala mabege jamitai taring oto patik mu barohaku gabidang mana kwau ina ba mau lihat matutu alai na padua hotab balas ni rohaku amang ina ala ni ahama emang duku bege nak ki jamitami gabi huboto di dia topiki bah ai pati na papiga hodo sasitong na di bege hamu ubain na di boto hamu di dia topimi ido amang pit padita dung hubege jamitamui taringot tu pati papi tuhon gabi huboto di dia topi kitinggal inay bana pati papi tuhon harta he unako mangalaku HP ternyata na budari ibana mangalaku marjamita paditai diingok madi dia topina disipan ibana. Kita katakan itu lucu, kita katakan itu hanya sebatas cerita mardonga poda alai boido. Na perjumpaatan dohop debata mengingatkan kita akan kesalahan atau kekurangan kita dan mau enggak kita bertobat, mau enggak kita memperbaharui diri. Dan inilah yang dilakukan Daud. Omana diulah di bana maradopo debata ala memang takas ibana makilala dia kahahurangan hasalan nai ditiki dipangiot ibana na parpudi amang inang secara khusus di ayat pitu sahat tuaya sia ima di gobarhos si Daud taringot tu sonang di rohana maradopo debata manang songon temani mingguta sodang ni bohi ni Jehovah manodang hita cahaya wajah Tuhan menyinari kita. Dan ini adalah pengakuan daripada Daud. Pengakuan di si Daud maradopo debata di gobarhon ibana hajonohonna maradopo debata tudoson gok las nirohana kalah dengan orang yang sedang panen anggur. Las nirohani si Daud lobi-lobi sian halak nagotilo di eme luar biasa. Atar bohado naik kita menggantikan kesenangan duniawi ini dengan kesenangan yang abadi yang kekal daripada Tuhan. Allah memang saya godang dapat jolo ma di hasianganon adiga do Tuhan marsanga pau di ngolukon songone dede kan adiga pe Tuhan marsangap au di ngolukon ina. Kapan sih Tuhan aku marsangap di dunia ini? Jemaat HKBP Rawamangun. Akan tua-tuaku sadar diri. Dunia ini bukan tujuan kita. Dunia ini bukan tujuan kita. Secara khusus tu akan tua-tuaku. Hola boy sonak kamu mangan, sonak kamu minum, maradat
doho sadanai modom. Puji Tuhan, haleluya. Amin. Unang benasing-asing dipikiri di hasianganon, molo nunga masuk umur na 70 tahun. Molo nunga 70 tahun, jangan lagi aneh-aneh. Kesenangan-kesenangan di dunia ini. Harus dirubah mindsetnya. Seperti mindset daripada Daud. Lasni rohaku, lobia sian akan agotila di eme, lobia sian gotilo di aka parbue ni aka anggur, nasi nuan ni aka pangula. Alai di ayat na parpudi di ayat sia di dokon. Sonang doau hupapeak huhut manit tornok, aisa sadahodo ale Jahoba pasonang au maringanan. Mertua ma molo nabui hitanok nabudari. Kalau salah satu indikasi kebahagiaan adalah bisa tidur dengan nyenyak. Amin. Jadi molo kadang na tua-tua aku nasoboi modom, unang maalani marsak, unang maalani akana asing-asing dipikiri, alai molo pe memang jam sia ibana modom, manang jam 10, jam 11 memang ikut dungona jam 4, ya itu enggak apa-apa, asal modom ibana jam sada sahat 1 jam 4 dang modom saya akan asing madiulahon HP ala adong do na solot di rohana. Tetapi kesenangan kita adalah dekat dengan Tuhan, kita akan diberkati. Manga pelaku maimana buhina pe marmera ma modom pe nokma ibana marpesta pe ibana las rohana nang pe halak na marpesta halak na maride di siale molungaroi mana tu pesta nang pesta namai karena dia merasakan kebahagiaan orang menjadi kebahagiaannya. Amin. Martangi yang mahita. Jahoba di bata hamanami. Mauliate madiho. Hatam nang hupar sauliho kami na mangajari manuturi hami. Asa molo adong pe tihas nami maradopo debata. Alai molo hura jumi hami jonhok hami tu debata. Ikorodo hami mangalu-alu pasahaton. Mangodoson saluhut akan asolot. Di bagasa rohanami. Asa tahu hami majalo lasni roha. Olop-olop sia debata. Ai huboto hami do Tuhan. Kok olop-olop lasni roha molonunga jonok hami tuado pammu taruli hami di pasu-pasu gabe dapok nami ma akka hasonangan dang holan namar tudu-tudu hasonangan di hasianganon alai hasonangan saliling nililingna. Tuhan Jahoba debata oddo tangiang nami maradopoko aka sudut nau poso saya ajari hami Tuhan marparhasiatiki asa dinggan saluhutna hudalani hami akariarin ngulu nami asa hasea ngulu nami tujulanon akana sudut tumua ajari hami Tuhan asa boy hami silehopoda manangyakon aka paparan nami tarlumobi di akana tua-tua nami Tuhan unang be say akana dihasianganon di hari koton nasida alai sailam jonok manasida tu debata lam patadaho dirina lam tokinai nama tiki ajal nasida asa sonang nasida di hasianganon di palua sude akai ihot nama bahen dang las rohanasida alai tu magom ma sai ditatap debatana mga lehon surgo hasonangan di bagasan hulu nasida. Mauliate ma di hatam ima bohal nami tina mangula dia kaulau nami si ganupari dia marsogot dia kana mulak akadongan nami sian akaliburan dina laho hami manopot aka ulaon keluarga nang akapakobasion nami pangiduan nami tuho cumolo joloani laka nami asa manangaha penamasa di bagasan ngulu nami molonunga debata dongan nami pos rohanami di pangaramotio ni debata di ngulu nami diaka amanami inanami na saya toktong martangiang maradopon anakon na pahopuna diaka gabe na niula asima roham Tuhan say saut malomoni roham di saluhu tangiang nami diaka na marsahit Tuhan asi roham
pamalum masahit niaka na tua-tua nami, anak nami, keluarga nami, nang pamatang nami sadiri, boy domar sahit tami, alai, dang huboto hami aha ubatna, daku boto sahit aha nama satu hami, alai molonunga debata dongan nami, debata nama kaul hami di hahuranga di hagalian nami i, kabi margogo hami, diaka sitaunone, diaka dongan nami nama rukil, alaniaka hamatean, alaniaka na tinadikon niaka na hinaholongan ni rohana, apu lima nasida Tuhan, patuduhom ma holongmu tunasida, jala diari sogot mamuhay akaulau nauli nadenggan, Tuhan, tuhoma hubasahatami daging nang todinami. Namar sahid imanyonya siani parburu pasar ribu, DJ si marmata, manipan si marmata, Riana boru si barani, Bramos tabunan, Kenjo kultom, situa daula si topul, Rosnia boru si majutak, dohot aka, na tongon perawatan di rumah. Tuhan, asi roham di nasida, Tuhan, dauni nasida, diaka barsahiton nasida. Mau lihat tema diho. Di bagasa Yesus Kristus martangia kami tuadopamu. Amin. Mari dehita huhu tapasahat peliata. Sai Baba asini rohana, Sai Baba asini rohana, Sai Baba asini rohana di rohako. Cocok kita. Sai Baba asini rohana, Sai Baba asini rohana, Sai Baba asini rohana di rohako.
martangiang mahita. Ali di bata amanamina di banua kijang, hodo haroroani saluhu silehol-lehon nadengkan, doho nasa ulibasa nama liutus. Hupasahat hami masyan nani lehomi tu hami pilihan nami tuho, sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa hupar hasia kami pelianon pati bulhon harajomu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni seleho-lehomi tuhami, asalam girgir hai madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banu hagijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomeni roham di banu atongosong na di banu hagijang, leho matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodakot Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakot Tuhan debatama bohina tuho, laos di pasaur homa, damena tuton dim. Sikop doholmi